uni les hommes chez nous et en Europe. Mais son œuvre n'est pas terminée pour autant. Parce que l'œuvre de quelqu'un qui est animé par les grandes ambitions qui animèrent euh, Pierre Werner et qui est devant de longs trajets n'a jamais terminé son travail. À nous de compléter son travail et soyons fiers du grand Werner. Déi Zäit als Beamten hunn ech ënnert dem Här Werner geschafft, also och begéint bei enger Geleeënheet, an ech hunn ëmmer ganz léif fonnt. Also den Owend hunn ech super fonnt. Ech hunn en, wéi soll ech soen, qualitativ immens gutt fonnt. An et muss een och einfach soen, dass déi Messagen, déi do sinn, si jo geliefte Messagë vun vu Leit, déi de Pierre Werner selwer erlieft hunn an déi eigentlech esou, jo, esou déi Geschichten aus dem Liewe kënnen erzielen. Ech hunn dat extrem wäertvoll fonnt, fir derbei ze sinn. An ech souz niewent enger Niess an ech hunn zwou gesot, Hat der Äre Grousspapp esou kannt, wéi en hei beschriwwe gouf? Si sot, Jo, et wor jo ëmmer eng gewësse Bewonnerung dofir do. E ganz flotten Owend. Ech mengen, et war och würdeg fir dee Mann, dat eng Kéier ze erënneren, wat den Här Werner alles fir d'Lëtzebuerger Land gemat huet, well hee war ee vun de Pionéieren op der Bankplaz war a virun allem d'Satellitten, wou keen eppes wollt dovu wëssen, heen huet dru gegleeft an dat beweist, wéi wäitsiichteg dee Mann geschafft huet. Il y avait un bon équilibre entre les parties musicales et les parties oratoires et j'ai particulièrement apprécié, mais je l'apprécie toujours, le discours de votre Premier ministre. Den Owend selwer war excellent. Ech mengen, déi zwee Riedner hu sech och gutt complétéiert. De Michel Wolter, deen e wéineg méi den Historique gemaach huet, d'Biographie bruecht huet, mee de Jean-Claude, deen d'Persoun vum Werner geschildert huet, sou wéi hien erlieft huet a wéi ech en och zum Deel erëmkannt hunn. Ech mengen e Virbild, e Mann, dee wéi keen aneren déi zweet Halschent vum leschte Joerhonnert zu Lëtzebuerg geprägt huet, an e Mann, deen obschonn en ni bei eis an der Partei, an der Partei eng führend Roll gespillt huet, awer ëmmer duerch d'Partei eng führend Roll gespillt huet an de Respekt virun der csv hat. E Mann, dee fir mech e wäertvolle Mënsch war, deen e staarken Intellekt hat, deen eng immens Diskretioun hat an dee villes am Intérêt vum Land a vun eis realiséiert huet. A mee mir selwer am Liewe konnt ech en an den doen Aspekter erliewen. An dat war fir mech eng ganz grouss Genugtuung. Ech war iergendwéi geréiert, datt verschidde Saachen, wou ee gemengt huet, se wäre vergiess, datt nach dorunner geduecht gëtt. An dat, dat huet mer eng grouss Satisfaktioun ginn. Mä ech si frou, dat mer dësen Owend organiséiert hu fir un de Pierre Werner ze erënneren, virun allem un dat, wat e fir dëst Land a fir Europa geleescht huet. Mir sti lo virun enger Zäit, wou mer och aus deem kënne léieren, wat hien eis weiderginn huet, besonnesch och als Oppositionspartei huet hien et jo fäerdeg bruet, och d'CSV ze erneieren. An ech mengen, vun deem, wat hien eis virgelieft huet, kënnen mer eis nëmmen e Stéck erofschneiden an dat virundrun. Très intéressant, très enrichissant et ça permet de, de voir un petit peu euh, comment a été créée l'Europe et l'euro. Vraiment euh, touchant à voir les efforts qu'un petit pays comme le Luxembourg fait, a fait pour l'Europe. Et c'est vraiment significatif quand on s'imagine qu'ils sont à la base de la création de l'euro. Ech hunn et ganz interessant fonnt, well et jo awer och e wichtegen Deel vun der Lëtzebuerger Geschicht ass a vun der Geschicht vun der csv. Et ass interessant sech domat ze beschäftegen, well et gesäit ee elo, datt d'Geschicht sech nees praktesch widderhëlt an der Situatioun, wou d'CSV elo ass. Elo gëllt et sech dann nees nei opzestellen a fit ze ginn fir d'Zukunft. Oh mei, den Owend ass mer vill duerch de Kapp gaangen, mee ech hunn mer gesot eigentlech, dat war alles schéin an et war flott wat se zesumme gedroen hunn an dat wat déi Saach där Saach eng Eenheet ginn hat, ass am Fong seng Perséinlechkeet. Dat heescht, hien huet eigentlech haut den Owend nach eng Kéier Frënn zesummebruecht, an zwar seng Frënn, an dat ass déi Impressioun, déi mir am meeschte Freed mécht den Owend.